Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi, le 3 Zilyet, e parey labitid nou konmans avek bann gran tit. Tyermenn Komisyon Drwa Imen i pret serman bomaten. Fon Pansyon Sesel i dir ki diskisyon i ankor pe kontinyen pour trouv en solisyon pour pey Labank Santral domaz lo son batiman ki ti ganny afekte pandan ki Fon Pansyon ti pe travay lo proze pour redevlop Pirates Arms. Bann Ameriken ki annan kont isi Sesel pou vwar li pli difisil pour evite pey taks la ki Lanmerik in sinyen lagreman lo sa size avek Sesel. En sant kot bann migran i ganny deteni i ganny atake dan kapital Lalibi, Tripoli, avek omwen 44 dimoun ki'n mor e plis ki 130 in ganny blese. Annou swiv nouvel an detay aprezan. Tyermenn Komisyon Drwa Imen, ansyen Ziz Bernardin Renaud, i pret serman bomaten State House. I ti fer sa dan prezans Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, manm Komisyon Drwa Imen, manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, parmi lezot envite. Do swear that I will. Ziz Bernardin Renaud ti konmans son karyer dan servis piblik an 1965. In okip bokou pozisyon enportan tel ki Tyermenn Komisyon Konstitisyonnel. An 1993, i ti osi premye Ombudsman Larepiblik Sesel. In osi Ziz Lakour Siprenm depi 2004 a Me 2017, kot i ti vin en Ziz Lakour Dapel ziska son retret an Me sa lannen. Bernardin Renaud ti pret serman bomaten konman Tyermenn Komisyon Drwa Imen dan prezans Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, manm Komisyon Drwa Imen, parmi lezot envite. Tyermenn Renaud in dir ki i annan responsabilite pour fer ki Sesel i en pei ki touzour fer desizyon an konformite avek drwa imen. Si en pei i fer son bann drwa lepep e drwa de lonm mont lo en nivo ki tou dimoun i aksepte, sa pei li menm li i vin en pei ki lemonn antye i respekte. Menm pour rezon ekonomik, par egzanp, pour touris ek bann dimoun pe vin vizit Sesel pour envestir, ler en Human Rights Commission i satisfe oter ki drwa imen i respekte dan sa pei, i pibliy son rapor, e sa rapor menm i pou soutyen laspe sosyo-ekonomik nou pei, e menm i pou kree plis lanbyans ler dimoun i anvi deside si pou vin Sesel envestir oubyen vizite, e zot war en rapor ki nou drwa imen Sesel i ganny otman respekte, i pou ed nou osi pour rezon sosyo-ekonomik. Sa, mon pe panse, mon pou al dan sa direksyon sa personnelman, e mon ava konsilte komisyon. Prezidan Danny Faure ti apwent bann manm Komisyon Drwa Imen lannen pase, swivan rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel an konsiltasyon avek Speaker Lasanble Nasyonal. Tyermenn Renaud in dir ki zot in rankontre en pe kontrent depi ki sa komisyon in formen. Nou'n pran en kantite letan pour prepar bidze. Pour ou kapab prepar bidze, ou bezwen fer en lalis tou meb e tou depans ki ou pou bezwen. Nou bezwen fer letour partou, al rod pri meb pour aranze pour ganny bidze. E ler ou fer bidze anba personnel, ou bezwen fer ou lalis bann staff ki ou krwar nou pou bezwen pour fer louvraz marse. Pour konnen ki pou fer louvraz marse, ou bezwen analiz sa lalwa pour war ki staff pou bezwen. Nou'n form en striktir. Nou'n marse, monte, desann pour rode ki pri pour mete pour sak sa bann staff. Nou'n ganny figures. Finalman, sa semenn la, nou'n ganny figures pour fer bidze pour nou submit kot Finans. E la nou bidze an draft form, nou al kot Minis Finans. Ler nou'n fini ganny sa bidze, nou bezwen al fer procurement pour ganny sa bann meb, pour tou bann keksoz pour al avek. Nou bezwen advertise pour ganny bann job, si i annan bann dimoun pour met an plas. Ou war kantite, kantite pour fer. Dan sa lalwa, i annan bann keksoz ki ou bezwen fer, prepar bann regulation, bann regilasyon, bann prosedir. Tou sa nou bezwen asize, ekri. E sa bann travay ki nou'n konmans fer e plis pandan sa de trwa mwan. Boner sa lannen, bann manm sa komisyon ti osi pret serman dan prezans Prezidan Danny Faure. Me Tyermenn Renaud, li, in fer sa ozordi, vi ki i pa ti ankor pran son retret konman Ziz Lakour Dapel sa letan. Lanmerik in siny en lakor avek Sesel, avek gouvernman Sesel pour enplimant Foreign Account Tax Compliance Act, FATCA, pour fer sir ki bann Ameriken ki pe viv Sesel e ki annan biznes isi i pey taks. Sa sinyatir ti fer Liberty House. Sete Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti siny lagreman avek Anbasader Amerik pour Sesel, David Reimer. Sa lagreman i vedir ki bann bann lakonpannyen Ameriken ki baze isi ek bann Ameriken ki pe viv Sesel e ki annan en kont Sesel pou aprezan vwar li difisil pour zot evite pey taks isi. Anbasader Lanmerik pour Sesel, David Reimer, in felisit gouvernman Sesel pour aksepte pour zwenn sa lagreman, akoz sa i ed Lanmerik pour fer sir ki son bann sitwayen ki reste dan lezot pei e ki annan biznes dan lezot i pey zot taks. It does this by setting up a system whereby financial institutions from around the world can communicate directly with the U.S. Internal Revenue Service, the IRS, about foreign assets held by U.S. account holders. Today's agreement also sends a very positive signal to the entire international community about Seychelles' role as a leading financial hub. In the end, what it means is that U.S. tax evaders can no longer find a safe harbor in Seychelles. E lo son kote, Minis Loustau-Lalanne in dir ki i annan anviron 10 biznes Ameriken isi e i eksplike ki mannyer sa lagreman pou marse pour tou le de pei. Si biro taks Lanmerik i bezwen lenformasyon lo sa bann konpannyen, nou, nou annan en levanter sa bann konpannyen e nou pare pour nou donn lenformasyon lo zot bann tranzaksyon isi Sesel avek zot. Lide se anpes zot evade pey taks. E parey ou konnen, resaman osi nou'n fer nou rapor lo AML/CFT, e nou'n ganny en serten grad, nou annan serten landrwa nou bezwen improve, e sa ki nou'n sinyen osi ozordi i demontre sa willingness ki nou annan pour nou vin pli transparan nou osi, e respekte norm enternasyonal ki ganny mete, e korpere avek bann zirisdiksyon etranze pour nou fer sir ki nou tou nou travay lo menm nivo. Enn bann kestyon ki'n domin sesyon plenyer miting anyel Fon Pansyon ozordi i proze Parade Psalms, sa ti fer bomaten, ki ziska konmela pankor rekomanse. Miting zeneral anyel ti fer ICCS. Proze redevlopman Parade Psalms ti arete apre ki batiman annex Labank Santral ti afese letan kontrakter ti pe fer piling. Labank Santral pe demann 10.3 milyon roupi an form konpansasyon. Prezan kot miting zeneral anyel Fon Pansyon bomaten ti Chairman ek manm Board Fon Pansyon, son Sef Egzekitif e plizyer manm Fon Pansyon. Tenm ti Towards a Sustainable Pension Fund, Have Your Say. Sa i vedir ki sa miting pa ti zis enn kot ti annan prezantasyon rapor lo performans finansyel e operasyonnel Fon Pansyon pour lannen 2017, me osi kot manm ti kapab demann klarifikasyon. Pour reponn kestyon bann manm, ti Chairman Board Fon Pansyon, Jacqueline Dugasse, e Sef Egzekitif, Les Canaries. Mon anvi konn ganny leklersisman lo si ti napa en contractors all risk insurance ler zot ti konsevwar sa kontra avek Vijay, e si sa pa demontre serten neglizans de zot par pour zot al incur 10.3 milyon. Dapre kontra ki mon'n war mwan, ki mon'n ganny sans etidye sa contract, i annan en clause ki demann Vijay pour secure insurance to the tune of 10 million rupees. OK? E lasirans ti ganny organize, pa neseserman pour 10 milyon, me ti annan en lasirans ganny organize. Apre, sa ki kler osi, sa ki sanble mwan, ki sa lasirans pa'n ganny renew. I ti pour en peryod letan, apre i pa'n ganny renew. So, ti annan en lasirans, kontra i fer provizyon pour en lasirans, klerman. Letan sa ensidan ti arive, lasirans ti effective, me an July ti expire, e ti dan sa letan kot nou ti annan sa problenm, nou ti pe koz ek zot, e nou ti demann zot pour renew sa lasirans. No, but still, the claim incur within the period of cover, napa nanryen ki manke. Correct. So they should be paying, and there is an insurance cover. Me sa vedir Fon Pansyon pa pou bezwen incur sa kou. No, but that's why nou annan de route ki Chairman eksplike, legal, akoz i annan sa insurance contract. So we can take the contractor to task, akoz premyerman, i pa'n pran sa lasirans dapre kontra ki'n sinyen ek nou, e alors, i liable pour peye, but that means taking the legal route. Mon kapab viv abroad, selman kontinyen fer en pension contribution. Si sa i korek, again, lekel ki pe monitor or manage ki kantite sa dimoun ki abroad, kantite pansyon i pe deklare? Zot kapab kontribye si zot deza en manm. Si zanmen zot in en manm, zot in viv toultan deor, zot pa pou kapab kontribye avek fon pansyon. Me si i annan Seselwa ki'n travay isi, e apre zot in deside, zot in pran en posting, par egzanp, i annan bann anbasader, i annan bann dimoun ki'n pran bann job dan bann international organizations, zot kapab kontinyen kontribye. E of course, zot kapab claim sa pansyon. Fon pansyon i annan 43,500 manm. Sa i reprezant 96% travayer Seselwa. Son lenvestisman i 282 milyon roupi. Reveni ki i annan apre tou depans i anviron 3 bilyon roupi. Me konsiltan ki pe asiste fon pansyon pli byen konpran bann risk ki fer fas avek, Georges Languis, i dir ki to kontribisyon bann manm i ba. Manm i fer kontribisyon 6% lo zot saler. For that reason, it is good to plan, and this is, I would say, the topic of my second presentation, to plan the future, to have this clear roadmap, have indicator about the future, and stick to the plan. This is what many pension schemes, they forget, they have forgotten to do in the past. But I think that SPF is ready to enter that field, and it will be good for all the members of the pension scheme. Chairman Board Fon Pansyon in dir ki enn bann defi mazer ki Fon Pansyon pe fer fas avek, se pour diversifye son lenvestisman. Ou annan equities, ou annan bond, international bond, e sa i poz serten risk, i poz serten risk. Ou annan risk lenflasyon, ou annan risk foreign exchange risk, ou annan plizyer risk. E nou, nou mindful of sa bann risk, akoz nou pe pran larzan kontribiter ki nou pe envesti, me nou fer sir ki nou idantifye tou bann risk potansyel ki annan, e nou minimiz sa bann risk pour fer sir ki ler i ariv ler pour pey fon pansyon, larzan i available pour pey pansyon. Lasanble Nasyonal in ratifye de konvansyon enternasyonal dan son sesyon yer. Enn i konsern responsabilite sivil pour domaz ki kapab arive ler en bato i larg delwil dan lanmer e okazyonn polisyon. Sa i en konvansyon ki ti vin an fors an 2001 e i administre par Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO. Menm si Sesel ti'n siny sa konvansyon, i pa'n zanmen ganny ratifye par Lasanble Nasyonal. Pourtan i en konvansyon ki annan bokou pour fer avek en nasyon maritim parey nou. I annan bato ki anrezistre isi e ki port paviyon Sesel, me nou pa kapab donn zot en sertifika lanrezistreman akoz zisteman nou pa ankor ratifye sa konvansyon. E la nou pa pe koz lo bann gro tenk petrol, zis parey Sesel i annan, sa i ganny kouver anba en lot konvansyon. Sa enn ki Lasanble in ratifye yer i konsern bokou bann gro bato lapes sirtou, ki 1000 tonn an montan e ki flot paviyon Sesel. Manm proporsyonnel US Sebastien Pillay ti prezant sa mosyon lo lapar dirizan zafer gouvernman ki pa ti prezan dan Lasanble. I ti eksplike akoz ratifikasyon sa konvansyon i enportan e la i ti donn legzanp sa lensidan kot en bato ti mont lo brizan an deor Lilo Glacis an Mars 2016. Me ki ti pou'n arive si delwil ti'n koul dan lanmer, ti pou bezwen annan en sistenm konpansasyon. E ki sa konvansyon i fer, se ki sa konpansasyon i kapab ganny rode atraver lakour, dan en prosedir sivil, an kour, e sa i ganny pran kont lasirans ki sa bato i annan. I obliz sa bato annan sa lasirans, e ou fer sir pour dir i annan sa lasirans ler ou issue li sa sertifika. Sa i aplik pour sa bato, si i sorti dan en por Sesel, meton sa bato pe travay avek por Sapmer, in end up, par egzanp, dan delo teritoryal, mon pa konnen, en lot pei dan larezyon. E i ariv en aksidan ek li. E i annan nou paviyon Sesel lo la, i en Seychelles flag vessel. Savedir i anrezistre Sesel. Si i napa sa sertifika, i pou war li dan en problenm. So i enportan ki nou kapab annan sa sertifika pour issue ek sa bann bato ki pran zot lasirans. Ti napa bokou deba lo sa mosyon, tou dimoun ti dakor avek, e sa 26 manm Lasanble Nasyonal ki ti prezan, tou ti vot an faver. Lot mosyon ki ti pe demann ratifikasyon i konsern bann mezir prevansyon e eliminasyon bann sibstans ki detri kous ozonn. Sa se lamannman Kigali lo Konvansyon Montreal konsernan eliminasyon bann sibstans ki detri kous ozonn. An 2016, kominote enternasyonal ti zwenn Kigali, Rwanda, pour aprouv serten lamannman avek sa konvansyon e anonse ki i ti antre an fors an Zanvye 2019. E sa bann lamannman Kigali i annan target spesifik e letan byen defini ki'n ganny mete lo bann pei ki'n siny sa konvansyon pour zot ranplas lekipman ki servi gaz ki detri kous ozonn. I annan provizyon pour anpese oubyen restrikte bann pei fer komers sa bann prodwi avek lezot pei ki prodwir sa bann gaz. Pei endistriyalize i sipoze ed bann pei pov sanz zot lekipman e ranplas zot par lekipman ki servi gaz mwen danzere. I napa en kou finansyel pour Sesel anba protokol, me i annan en benefis finansyel pour nou ratifye sa protokol. Benefis finansyel i vin dan loportinite pour nou kapab resevwar funding pour bann proze ki nou annan pour etabli nouvo teknolozi. Benefis finansyel i vin dan nou abilite pour nou train nou bann dimoun ki pe travay, sirtou nou bann lecturers kot SIT, ki annan en travay ki'n deza ganny konmanse. I pou annan benefis pour nou train nou bann dimoun dan law enforcement an relasyon avek bann illegal trade dan refrigerant. I annan bann aktivite ki kapab ganny fer anba sa protokol. E sa mosyon ti osi ganny aprouve par tou manm Lasanble Nasyonal. Touzour dan Lasanble, deba lo en mosyon ki demann gouvernman pour etabli striktir neseser pour atlet ki fer spor o nivo dan en fason ki apre zot retret, Leta a regard dan zot byennet e zot kalite lavi pour kontinyen semenn prosenn. Sa i en mosyon ki'n konmanse depi semenn pase e kontinyen pandan lazournen antye ozordi. Konsey Minis i aprouv en propozisyon pour ki tou batiman lo Mahé, Praslin, La Digue i ganny en nimero. En pti konversasyon avek gran venker Maz Million. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Byento, tou striktir lo Mahé, Praslin, La Digue pou ganny en nimero. Sa pou tonm anba en sistenm nasyonal pour ladres. Dan son rankont semenn pase, Konsey Minis ti aprouv en propozisyon pour sa nouvo sistenm. Sa i pou rezoud difikilte ki sistenm lapos pe eksperyanse an se moman pour trouv bann ladres fizik pour zot kapab delivre bann let. Sa nouvo sistenm ladres nasyonal ki Konsey Minis in aprouve e pou donn tou striktir lo Mahé, Praslin, La Digue en nimero, i konpri bann lakaz, flat, batiman komersyal, lopital, lotel, restoran, parmi lezot. Sa nimero i fer referans avek de keksoz. Enn, sa cadastral plot number, ou kare later, ou nimero kare later, avek pli pre semen. Sa nimero, i annan trwa bout avek. Premye de, i kod sa distrik, dezyenm trwa nimero, i sou distrik, avek sa trwazyenm, dernyen trwa nimero, nimero striktir. Lekel pou servi sa nimero? PUC, lapolis, fire brigade, lasante, planning, transpor later, biro lapos, statistics, etcetera. Savedir pou annan en nimero ki tou dimoun, ki tou striktir pou annan. I pou fasil pou konnen kote i ete. Msye Dayes i dir ki sak distrik an se moman i annan en kod, par egzanp, St Louis, son kod i SL, savedir tou striktir ki baze dan distrik St Louis, son nimero pou konmans avek SL. Msye Dayes i fer resorti ki pour bann flat, i pou annan zis en nimero parey i ete an se moman Perseverance. Legzersis pour donn sak striktir en nimero pour rezoud difikilte ki pe annan avek sistenm ladres an se moman pou fer dan de faz. Premye faz, i pou anmas lenformasyon avek donn sa nimero. Letan nou donn sa nimero lo en bout papye, i pou met lo sa striktir. Dezyenm faz, kot nou pral fer sa nimero, avek pral met lo sa lakaz, avek pran lalwa ki ou bezwen, sak striktir bezwen annan sa nimero. OK, i annan serten striktir osi pa bezwen nimero. Ou pa kapab en store, bus stop. Premye faz i ekspekte konmanse an Septanm sa lannen e dezyenm faz, li, i ekspekte konmanse Septanm 2020. Sa pou fer ki ver lafen 2021, tou striktir lo Mahé, Praslin, La Digue pou annan en nimero kot tou dimoun pou konn nimero zot batiman. Sa pou fer li pli fasil si i annan bann ka dirzans, parey kot zot bezwen lasistans lapolis, servis tenny dife oubyen lanbilans, kot zot ava donn nimero sa striktir ler zot telefonn sa bann servis, pour li konnen egzakteman kote sa landrwa i ete e pour zot kapab ariv pli vit. Depi yer, touris ki vizit rezerv Vevey in bezwen pey 150 roupi kot larantre. Lotorite Park Nasyonal ti anons sa kot reouvertir zot biro lenformasyon ki trouve dan sa rezerv ki sitye Anse Réunion, La Digue. Pour sa lokazyon, premye travayer ki ti ganny anploye an 1970 par Royal Society for Nature Conservancy pour travay dan sa rezerv e ki nepli avek nou, Msye Abraham Niol, ti ganny onore atraver bann temwannyaz e legzibisyon. Sa sant lenformasyon in osi ganny nonmen apre Msye Niol. Garson Msye Oliver Aîné, Johnny Niol, ansanm avek Sef Egzekitif SNPA, Selby Remy, zot devwal plak komemoratif pour reouver sant lenformasyon rezerv Vevey. Sa ti deroul dan prezans Manm Elekte dan Lasanble Nasyonal, Noeline Sophola, Direkter Zeneral pour Lanvironnman, Marie-May-Mouzon Gaillet, e plizyer lezot envite. Sant lenformasyon kot sa rezerv ti'n fermen depi lannen pase pour zot kapab met azour bann lenformasyon. La Veuve Reserve ti operasyonnel boner an 1960, en lepok kot ti annan konsern lo popilasyon vev La Digue, sa zwazo ti'n konmans vin rar lo sa zil. La Veuve Reserve ti ouver ofisyelman an 1982 e sa letan i ti ganny mentenir par en lorganizasyon apele Sosyete Wayal pour Konservasyon Lanatir, ouswa Royal Society for Nature Conservancy. Dan son ladres pour sa zour, Msye Remy ti dir ki rezerv Veuve i premye park teres ki zot fer peye. SNPA i enn bann partner pli enportan ki annan pour fer proteksyon vev. Parey isi zot in vwar, nou annan Veuve Reserve ki anba nou management, me nou osi annan Curieuse, e parey zot konnen nou fek reentrodwir zwazo Curieuse, e zot pe fer byen. Zot pe fer byen, zot in konmans reprodwir. So, SNPA i reste enn parmi bann partner ki pli involve dan proteksyon vev Sesel. I ti dir ki La Digue i reste sa berso vev, menm si annan popilasyon sa lespes lo lezot zil. Me SNPA ti anvi met La Digue an valer. Oliver Aîné, Abraham Niol, osi koni konman Dayo, i sorti Bellevue, i en non ki anmenn bokou dan memwar bann Digwa, e se li ki fer nou rapel konservasyon vev lo La Digue. I premye travayer ki ti ganny anploye an 1970 pour travay dan sa rezerv, en personnaz ki nepli ek nou. Tan ti annan lager mondyal, Dayo ti form parti bann premye solda rekrite pour li al defann lapatri dan larme Tobruk. Nou rapel sa tre byen. E letan Dayo in fer pe letan, mon krwar anviron 5 an, dapre lenformasyon ki mon'n gannyen, dan larme Tobruk, letan Dayo i retourn Sesel, Dayo in pli Dayo ki Dayo. Depi 2009, SNPA pe zer rezerv vev, e vev i ganny konsidere konman zwazo pli an danze Sesel. I pa zis en kestyon nou pe reouver akoz larzan, me i en kestyon nou pe reouver pour redonn sa sant, sa landrwa, bokou plis lanpler, bokou plis valer. Nou rearanz tou bann fasilite anndan. So, i pe en pli bon leksperyans pour kliyan an zeneral. I annan serten aktivite ilegal ki deroule dan sa rezerv, e Msye Remy i dir ki zot pe travay ansanm avek lapolis pour kontrol en pe. Menm si i annan plizyer landrwa antre pour ariv dan rezerv, Msye Remy i dir ki sa pa vreman en problenm. Staff ki deza dan rezerv, e nou, nou pou pase, nou pou vwar si i annan dimoun ki pa'n peye. Pour nou, i pa en issue, i pa en issue ditou, konpare ek sa ki dimoun pe dir. Fer sir nou ganny bann lezot partner, parey lapolis on board. Zot deza pe ed nou, par egzanp, nou'n sanz landrwa kot dimoun i antre. Nou'n ganny en pe problenm, vandalizm pour konmanse, me selman la mon krwar in redwir, dimoun i konpran ki nou pe sey fer. Me mon krwar anmezir nou ale, nou kapab travay avek lezot partner pour asiste nou, pour nou kapab rezoud sa bann problenm. Pour selebre retour Air Mauritius Sesel apre 14 an, en resepsyon ti ganny organize kot lotel Eden Bleu yer swar. Prezan kot sa resepsyon ti Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, responsab lavant e korperasyon stratezik Air Mauritius, Ben Balasubramanian, e lezot envite. E pour mark sa lokazyon, Air Mauritius ti'n lans en konpetisyon avan son larive Sesel, kot i ti pe demande ki zour Air Mauritius pou fer vol Sesel. Parmi bann ki'n ganny larepons korek, sete Eric Frost, ki'n ranport de tiket ale-retour Moris. Pandan son ladres, Msye Balasubramanian ti dir ki Moris avek Sesel, konman de leta zil, i fer fas avek preski bann menm defi, sirtou kot i konsern vann sa de destinasyon konman en destinasyon touristik. Seychelles is now our 23rd destination in the Air Mauritius network and the fifth in the Indian Ocean, after Rodrigues, Madagascar, and two points in Réunion Island. This new destination will reinforce our regional service and provide enhanced connectivity onto our global network. Our two countries are world-class destinations. But as islands, we also share similar challenges, such as the size of our markets, home markets, and our geographical remoteness. Bringing our islands closer through better air connectivity is key to overcoming such challenges. Lakour Siprem in kondann en zonm 28 an, Mathieu Morel, 14 an prizon pour annan relasyon seksyel avek en fiy anba 15 an. I ti fer sa lofans 5 an pase e i ti dan en relasyon avek manman sa fiy sa letan. Ziz Dodin in dir dan son zizman ki malgre sa santans i paret sever, i reflekte dezir sosyete pour protez bann zanfan ki vilnerab avek bann tel labi par adilt ki anfet ti devret pe protez zot. Dan en lot ka, Lakour Siprem in sarz trwa zonm pour lofans konplo pour enporte e pour trafik drog ilegal. Sa i annan pour fer avek sa ka bato lapes Ti Sirenn kot ti annan trwa dimoun abor, me zis enn ki ti retournen. Sa trwa zonm pe rimann ziska le 10 sa mwan, kan zot pou repas ankor ankour. O size sa de dimoun ki ankor manke, lapolis in dir ki zot lanket i ankor pe kontinyen. Parey zot in deza tande avan, se Jean-Claude Grandcourt, 8 an, ki gran venker lotri Maz Million ki ti tire Dimans. Jean-Claude i reste Amitié Praslin e lekol VJ International. Son nimero tiket ti 09806 e se son papa ki ti aste sa tiket pour li. Malgre en pe timid, nou lekip ti rankontre Jean-Claude kot sa lakour pour konn son reaksyon. I was happy and I was a little scared and excited at the same time. And what did you do when you got the news? I ran around my house. What are you gonna do with the 4 million rupees? It's a lot of money. I'm gonna split the money with my dad, sister, and mom, and then buy a house and a car. Adèle Cupidon, manman Jean-Claude, i dir letan ki ti ganny nouvel ki ti son garson ki ti'n ganny sa 4 milyon roupi, i pa ti oule krwar. Fransman, mon pa ti le krwar. Pour dir laverite, mon ti menm dir avek son papa, aret donn mwan ponm dan. Apre mon dir, mon ti koup telefonn. Be aprezan, mi ki'n konmans dir mwan pour dir ki in won, congratulate mwan. Mon still pa le krwar menm, akoz ou pa pe ekspekte bann keksoz koumsa in everyday life. E deplis pa li mwan ki'n aste tiket, so mon pa pe ekspekte i pou won. Me selman, letan in, konmsi mon'n aprann byen menm, konmsi in konfirmen pour dir ki in won. Mon'n kontan, at the same time, mon krwar ou anvi plere, mon'n dan sok, fran sok. Mon ti pe esey asimil tou sa la. Be selman la, pour le moman, mon kalm. And I'm taking it well, so I'm happy, I'm happy. E li menm li, ki mannyer ou trouv son lemosyon letan ki i ti'n ganny sa nouvel pour dir in ganny 4 milyon roupi? Fransman, i pa ti le krwar. Konmsi, parey in dir wi, in sote, in taye, wi. Selman apre, it's done. I tann son non lo televizyon, i dir i pe nonm son non, apre, it's done. I bliye li. Konmsi ou konnen, mon krwar i zis i pa pe met dan son latet ki what's the value of 4 million. Be selman mon war li konmsi in kontan, akoz apre konmsi ou'n asiz ou'n koz ek li konmsi he was happy. Son desizyon ki i pou fer avek son 4 milyon, eski ou pou respekte sa ki li i anvi fer ek son larzan? Well, i ankor zenn, in dir sa ki li vin dan son latet, be selman then again, i ankor en minor. So nou pou deside avek son papa, nou a koze, nou a gete kwa ki pli best ki pou fer avek. Lapolis pe raporte ki en madanm 62 an ki reste Anse Déjeuner in ganny trouve mor dan son lakaz. Sa madanm ti pe reste li tousel e i ti annan en kondisyon medikal. Dapre lenformasyon, i annan de trwa zour ki dimoun pa'n vwar sa madanm e son lekor ti'n fini dekonpoze. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis dan 5 er apremidi e lapolis pa pe sispekte okenn foul play dan sa lensidan. Lapriyer, pasyans avek konprenezon i sa trwa fakter ki Marina Govinden in dir in fer li avek son msye Eric Govinden annan en lavi maryaz solid. I ti dir sa pandan selebrasyon son 50yenm laniverser maryaz. Se kire parwas Immaculée Conception, Per David Alcindor, ki ti rebeni maryaz madanm avek Msye Govinden. Se a laz 18 an ki Madanm Marina Govinden ti zwenn son Msye Eric Govinden, avek ki in viv sa dernyen 50 an. En an apre, zot ti pran desizyon pour marye, menm si ti annan lobzeksyon sorti kot paran Marina. En kontan, parey nou dir, ponmdamour, akoz i pa ti fasil ek mon paran. Zot pa ti aksepte li, akoz i ti en senp dimoun. Me Bondye Papa ti reponn mon lapel, i ti dir mwan, sanmenm sa zonm ki mon ti donn ou. Apre en pti pe letan, omwen 2 an, ki mon paran ti kapab aksepte li. Le 29 Zen ti fer egzakteman 50 an depi ki Madanm ek Msye Govinden in marye. Se kire laparwas Immaculée Conception, Per David Alcindor, ki ti rebeni zot maryaz. Pandan son refleksyon, Per Alcindor ti dir ki 50 an i en kantite lannen ki sa de dimoun in dedye pour kanmarad. Parey zot ti fer sa zour, premye zour, 50 an pase, en zenn fiy, en zenn onm. La ozordi zot vin fer parey, zot vin rann gras Senyer. Zot vin dir li mersi pour sa lavi ki zot in viv ansanm. E Madanm Govinden in fer sa temwannyaz avek mwan. I dir mwan, be vwala, mon'n viv en bon lavi ek mon msye. Rar nou tann bann madanm kapab dir sa. Mon ti a kontan ki plizyer madanm ti a kapab dir sa keksoz, parey Madanm Govinden in dir avek mwan, mon'n viv en bon lavi. Mon'n erez avek mon msye. Madanm ek Msye Govinden i annan kat zanfan ansanm, en fiy ek trwa garson. Tou dernyerman, Madanm Govinden in dekouver ki son Msye Eric i annan Alzheimer. Petet dan sa, mon a kapab dir mon'n lucky pour ganny one. Akoz i mon papa, anmenmtan i mon msye. Mon'n viv en vre lavi maryaz, dan lanmour, dan konprenezon, dan pasyans, ki ozordi zour sanmenm sa ki mon ankor pe okip li. Me menm sa, Madanm Govinden i dir ki i pa regret son desizyon e pour li i en lazwa pour pran swen avek son msye. Apre lanmes, bann manm fanmir e zanmi pros Madanm ek Msye Govinden ti zwenn dan en resepsyon kot restoran Seafront. Menm si Msye Govinden pa'n kapab dir bokou, sa ki kler se ki i kontan son madanm. Keksoz ki nou fer, nou byen parey menm. Napa problenm. Sa ou kontan ou madanm? Madanm, wi. Dir, wi. En pti zafer. Ankor la. Ankor la. Ebyen, se lo sa not pozitiv osi ki nou bilten i terminen. Annou revwar bann gran tit. Tyermenn Komisyon Drwa Imen i pret serman bomaten. Fon Pansyon Sesel i dir ki diskisyon i ankor pe kontinyen pour trouv en solisyon pour pey Labank Santral domaz lo son batiman ki ti ganny afekte pandan ki Fon Pansyon ti pe travay lo proze de redevlopman Pirates Arms. Bann Ameriken ki annan kont isi Sesel pou vwar li pli difisil pour evite pey taks, la ki Lanmerik in sinyen lagreman lo sa size avek Sesel. En sant kot bann migran i ganny deteni i ganny atake dan kapital Lalibi, Tripoli, avek omwen 44 dimoun ki'n mor e plis ki 130 i ganny blese. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten. Mersi. Ziska laprosenn fwa.